Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне сай, Сириядан қашқан адамдардың саны 2 миллионнан асты. 720 мың босқын Ливаннан пана тапқан. Ал Иорданияда Сириядан безгендердің саны 500 000-нан асып кетті. Тағы 460 мыңдай босқын Араб Республикасы мен Түркия шекарасында тұрып жатыр. Ирак, Мысыр мен Алжирге бас сауғалағандары қаншама? Ұйым мәліметіне сүйенсек, босқындардың теңдей жартысы жасы 11-ге толмаған балалар. Сириялықтардың басқа елдерге қашуына азаматтық соғыспен қатар ақштан төнген шабуыл қаупі түрткі болып отыр.